Siamai, diolch yn fawr am eich gwyddo am y fideo hwn. Heddiw, dyn eisiau I arloesi o gwmpas yr dywisiad gyda'r gorchymyn Go, sef doc, D-O-C. Beth ydy'r hwn? Wel, mae hyn yn ein gallog I ni I darganfod mwy ynglyn â'r gwybodaeth ynglyn â'r ffwythiannau rydyn yn gallu ei defnyddio pan rydyn yn rhaglennu I mewn yn y iaith Golang. Enghraifft, os rydyn yn golygu y ffeil gyda'r enw main neu prif.go, felly os rydyn yn edrych ar y brig o'r ffeil hwn, rydyn yn gallu gweld rydyn yn mewnforio llyfrgelloedd oddi wrth yr llyfrgelloedd safonol ar gyfer yr iaith Golang, sef yr un fan yma, FMT, sydd yn cynrychioli yr gair Saesnig format neu yn Gymraeg fodweddu, ac hefyd rydyn yn mewnforio llyfrgelloedd oddi wrth IO neu yn y Saesnig input ac output neu yn Gymraeg I mewnbynnu ac I allfynnu, ac wedyn y blaen slais, ac wedyn yr IO util, sef yr defnyddoldeb ar gyfer yr mewnbyniad ac hefyd yr allfyniad o data, ac hefyd rydyn yn mewnfori yr un fan yma'r gyda'r enw net neu rhwyd ac wedyn blaen slais HTTP, sef yn Saesnig yr Hypertext Transfer Protocol neu yn Gymraeg yr cyfathrebu rheolau ar gyfer yr hypertestyn trosglwyddiad. Felly, pan ydyn yn rhaglennu mewn yn y iaith Golang, yn yr achos fan yma, enghraifft, pan ydyn yn galw ar y ffwythiant sydd yn aelod o'r gwrthrych fan yma, oddi wrth yr pecyn neu llyfrgell IO util, ydyn yn galw ar y ffwythiant I read all neu darllen bwbeth. Felly, sut y gallem ni'n dod I hyd o'r gwybodaeth ynglyn â'r ffwythiant hwn I gwybod pa fath o parametrau I basio mewn ac I cyrchu allan ohono fe. Felly, rydyn gallu defnyddio y dywisiad doc D-O-C gyda'r gorchymyn Go fel hyn. Enghraifft, os dwi'n yn dechrau y tab newydd fel hyn, enghraifft, os dwi'n nawr yn mewnbynnu yr gorchymyn Go ac wedyn y dywisiad D-O-C ac wedyn gwagle ac wedyn yr enw'r o'r pecyn neu llyfrgell fel enghraifft IO, a dyna ni. Os rydyn yn bebellu yr allbyniad I mewn i'r gorchymyn mo neu mwy fel hyn, a felly mae'r hyn yn esbynio yr cymwysiad o'r pecyn neu llyfrgell IO ar gyfer yr mewnbyniad a allbyniad o'r data, sef mae'n dweud mae'r pecyn hwn IO yn porthi neu ardwio neu darbodi rhwng chwyneb sylfaenol ar gyfer yr cyntafegion ar gyfer yr mewnbyniad ac hefyd yr allbyniad. Mae'n ein gorchwl cyntafedig neu prif yw I rapio yr defnyddiadau sydd yn bodoli o cyntafedigion hyn fel rheini I mewn yn y pecyn OS I mewn i'r rhwngwynebau cyfoethus cyfranwyd sydd yn alltynnu yr ffwythiannedigaeth gyda'r cyntafedigion eraill berthnasol. Felly, os rydyn yn torchi I lawr, mae gyda ni yr darganadau o'r ffwythiannau hyn sydd yn rhoi I ni yr manylion ynglyn ar yr amrywolion sydd yn ei disgwyliedig pan rydyn yn defnyddio yr ffwythiannau hyn. Felly, os rydyn eisiau I dod I hyd o mwy o'r gwybodaeth ynglyn ar un ohonynt yn arbennig, sef os rydyn eisiau I dod o hyd o'r pecyn ar gyfer IO util neu IO defnyddoldeb fel hyn, a dyma'r ambell mwy o'r gwybodaeth ynglyn ar ffwythiannau I mewn yn y pecyn hwn. Ac wedyn, os rydyn eisiau I dod o hyd o'r ambell mwy o wybodaeth ynglyn ar un ffwythiant yn arbennig, sef yr un sydd yn galw read all neu darllen bwbeth, felly rydyn yn gallu mewnbynnu yr
ar dot fan yma, ac wedyn yr enw'r o'r ffwythiant gyda'r pridd a bach trennau fel hyn, ac nawr mae'n allbynnu y manylion yn llawn ynglyn â'r ffwythiant hwn. Sef mae'n dweud mae'r read all neu darllen bopeth yn darllen oddi wrth darllenwr gyda'r enw ar hyd at gwall neu diwedd o'r ffel, ac wedyn mae'n dychwelyd y data wedi ei darllenwyd. Felly mae'r galwad llwyddiannus yn dychwelyd yr gwerth gwall yn cyfartalu i 0 yn ytrach na'r gwall yn cyfartalu i diwedd o'r ffel, oherwydd y mae darllen bopeth wedi ei diffiniwyd i darllen oddi wrth y tarddiad hyd at diwedd o'r ffel, nad ydy ei yn ymdrin y diwedd o'r ffel oddi wrth yr gwrthrych darllen fel gwall yn ei adroddwyd. Felly gyda hynny, dwi'n mynd i barhau gyda'r datblygiad o'r ffwythiannau i mewn yn yr cymwysiad hwn, sef mae'r hyn yn cymwysiad sydd yn disgrifio oddi wrth un iaith i un arall. Felly ar gyfer yr ffwythiannedigaeth sylfaenol, does dim angen i ni, enghraifft, i defnyddio yr ffwythiannedigaeth ar gyfer yr HTTP, sef i darllen oddi wrth y dudalen wefan, enghraifft, yr hynny'n gallu dim ond creu yr rhesymeg sylfaenol ar gyfer yr darlleniad o'r mewnbyniad oddi wrth y defnyddiwr ar gyfer yr testyn i gyfieithu, ac wedyn i cymwysio y rheolau gramedig ac hefyd gerfa i trosglwyddo yr testyn honno oddi wrth yr iaith gwreiddiol i mewn yn yr iaith amcan. Ar gyfer hyn hefyd, dwi'n mynd i sylwybu mas yr galwadau ar gyfer yr llyfrgelloedd fan yma sydd ddim yn ei defnyddio yn y cyfamser. Ac hefyd dwi'n mynd i symud datganiad o'r pecyn ar gyfer yr ffurfwydedd FMT i mewn yn adran fan yma, i mewn yn cyfrachu cron, ac wedyn dwi'n mynd i creu yr data ar gyfer cyfieithiad, sef dwi'n mynd i creu gwrthrych ar gyfer map neu'r darlunlen, ac ar hyn dwi'n mynd i galw hyn yn gyntaf egg ar gyfer y gair Saesneg global neu hollfidol, ac wedyn yr enw'r vocab neu gerfa, ac wedyn dwi'n mynd i ambenodi y gwerthoedd i mewn yn y gerfa fel hyn. Yn gyntaf mae angen i mi i datganu fathau o'r data i mewn yn yr darlunlen neu'r map fel hyn. Dwi'n defnyddio llawn wahanol oherwydd mae'r hyn yn cychwyneddu yr amrywolion hwn hefyd, ac wedyn cyfatarnod, ac wedyn yr enw'r, sef map, ac wedyn yr agor, yr crynfach sgwar fel hwn, ac wedyn yr fath i fod yn llinell fel hyn, ac wedyn y cae crynfach sgwar, ac wedyn mae hyn i fod yn yr fath o data yn llinell hefyd, ac wedyn dwi'n mynd i mewnosod y gwerthau i mewn yn y gwrthrych hwn, sef enghraifft y gair field yn Saesneg. Mae hyn yn ei mapio i'r gair maes yn Gymraeg, ac yma'r gair maes yn cenedl neu gender sydd yn ddiniwaidd fel hyn. Ac wedyn, mae angen i ni i diweddu pob un llinell i mewn yn yr map gyda'r atalnod, ac hefyd ar gyfer yr al llinell neu chres, yr hynny'n gallu defnyddio gair arall fel enghraifft flower, ac
mae hyn yn Cymraeg yn blodeuyn, ac mae hyn yn wriwaith. Felly nawr, os ydyn yn allbynnu yr gwerth Cymraeg ar gyfer y gar Saesnig field, beth sy'n digwydd? Felly ydyn yn gallu gwneud hyn, ydyn yn gallu galw ar y gwrthrych ar gyfer yr egg vocab, neu gerfa fel hyn, ac wedyn ydyn yn gallu mewn ysod y gar Saesnig fel hyn. Ac nawr, os ydyn yn keep y ffel hwn, ac yn rhedeg fel hyn, felly gyda'r iaith rhagelni Golang, mae angen i ni i adael mas unrhyw becyn nad ydyn ni'n yn ei defnyddio. Felly, os ydyn ni'n dim ond nawr yn sefydlu mas yr galwad ar gyfer yr ffwythiant oddi wrth y pecyn PK egg 1. Felly, mae angen i ni nawr i sefydlu mas y pecyn hunain PK egg 1 fel hyn, ac wedyn allu y ffel, ac wedyn unwaith eto yn rhedeg fe. A dyna ni, mae'n allbynnu y gar maes gyda'r F ac efo benywaidd i mewn yn yr rhanfachau cyrliog. Nawr, mae gyda ni ychydig mwy o'r newidiadau ar y cod darfan yma. Dyn wedi ychwanegu yr pecyn ar gyfer y lleill neu strings fan yma ar y llinell 7. Ac wedyn, dyn wedi creu yr llinell hir gyda'r enw str vocab neu str gerfa fan yma, ac dwi'n angen i esbonio yr arthocad o'r arnod hwn. Felly mae gyda fe yr enw Saesnig o backtick neu yn y Cymraeg yr all deep neu'r all dig, ac wedyn mae'r hyn yn arthocau. Mae gyda ni lysogrydd o'r llinellau i mewn yn y llinell neu lysogrydd o rhysau yn un llinell. Felly, fan yma, mae gyda ni tair ohonynt, ac mae'n ein dechrau ar y llinell 11, ac mae'n ein gorffen ar y llinell 13, ac wedyn, ydyn yn datganu yr anwolyn fan yma gyda'r enw PR, ac mae'n hyn yn cyfartallu yr anwolyn hyn gyda'r ffwythiant o'r print alen neu argraff llinell oddi wrth y pecyn FMT neu ffurfyddedd, ac beth sy'n digwydd fan yma yw yn lle o defnyddio yr holl enw'r o'r ffwythiant fan yma'r fmt.println, ydyn yn gallu dim ond defnyddio dim ond dau thren fan yma PR i wneud yr un peth. Felly ydyn yn gallu edrych ar hwnnw fel fodd arall i creu yr arallenw ar gyfer y ffwythiant. Felly mae'r hyn yn lleihau yr gorchwil o teipio neu mewnbynnu oddi wrth y byseffwrdd i mewn ar gyfer yr rhaglenni, ac wedyn ydyn yn galw ar y pecyn neu gorthrych oddi wrth strings neu lleill ar y ffwythiant i hollti yr cymwysiad o'r llinell hon, sef str vocab, trwy'r arnod yr llinell newydd, sef yr hwn fan yma sydd yn llinell newydd, ac ydyn wedyn yn bebellu neu allbynnu yr allbwn hyn i mewn yn y dulliad fan yma, ac wedyn fan yma ydyn yn datganu yr gwrthrych neu dulliad gwag i cynnal y cymwysiad ar gyfer yr mapiad o'r llinell i llinell, enghraifft ar gyfer y mapiad o'r ochr Saesnig, y gar Saesnig i'r gar Cymraeg ac yn y blaen, ac wedyn fan yma ydyn yn folenni trwy y dulliad gyda'r enw ar un, sef yr un gyda'r data allbennwyd oddi wrth yr holltiad o'r llinell trwy'r
arnod yr llinell newydd, ac wedyn rydyn yn galw ar y arallenw hyn ar gyfer yr ffwythiant I argraffu y llinell, ac wedyn rydyn yn allbynnu hyn ar yr allbyniad safonol, sef y sgrin, ac wedyn ar gyfer hyn, ar ôl hyn, rydyn yn hollti yr llinell ar yr arnod pibell, ac wedyn rydyn yn ei ymbenoddi nhw I mewn yn yr llinell fan yma, neu y gwrthrych fan yma, ac wedyn rydyn unwaith eto yn dolenni trwy'r dillad fan yma, ac wedyn rydyn yn allbynnu trwy defnyddio yr arallenw PR ar gyfer y print line neu argraffu llinell, ac wedyn rydyn yn ymbenoddi yr gwerth yn y dillad eg vocab ar gyfer yr cyntaf rhanbarth fan yma I fod neu I cynnal yr ail rhanbarth yr hyn fan yma. Felly, ar ôl hynny, rydyn yn gallu mewnbynnu yr llinell I allbynnu, enghraifft, yr cyntaf rhanbarth fel hyn, ac wedyn, y gwerth I mewn yn y dillad ar gyfer eg vocab ar gyfer yr cyntaf rhanbarth. Dwi'n hefyd wedi galw ar yr becyn neu gwrthrych ar gyfer llinynau I bercu neu dacluso yr gofod oddi wrth y ddau ochr o'r cyntaf rhanbarth, ac hefyd yr un peth ar gyfer y ddau ochr o'r ail rhanbarth, ac wedyn rydyn yn allbynnu ar y sgrin y dodiad o'r llinellau hwn yn gyntaf yr cyntaf rhanbarth, ac wedyn ddau taniddellau, ac wedyn yr gwerth o'r res ar gyfer dillad lle y mae'n yn cynnwys fy mynegau y cyntaf rhanbarth, ac rydyn yn defnyddio yr arnod ychwaneg ar gyfer cydrododiad o'r llinellau hyn. Felly nawr, os rydyn yn acib y ffel, ac wedyn yn eredig fel hyn, felly dyma'r allbeniad os rydyn yn dychwelyd ac wedyn yn tacluso yn ychydig, os rydyn yn alldynnu yr allbeniad fan yma, ac hefyd yr un fan yma, ac yn gadael ddim ond yr un fan yma sydd yn allbynnu cydroddiad oddi wrth y gwynsiad oddi wrth yr eg vocab. Nawr, os rydyn yn ychydig y ffel ac wedyn yn eredig fel hyn. Felly, oherwydd nad rydyn yn defnyddio yr anwybodion hyn, sef yr value 2, felly rydyn yn gallu alltynnu yr holl dorleniad fan yma, ac wedyn, os rydyn yn ychydig y ffel ac wedyn yn eredig fel hyn, felly dyma'r allbaniad. Y rheswm pam rydyn yn gwneud y holl newidadau hyn yw oherwydd rydyn yn cynnal yr gerfa I mewn yn yr llinell hir gyda'r lluniau lluosog yno fe. Mae'r hyn yn ein cynnytau ni I cyfieithu ai oddi wrth yr un Saesnig I Gymraeg neu y ffordd arall oddi wrth y Cymraeg I Saesnig. Mae'r hyn yn dibynnu sut rydyn yn poblogaethu ddwy rhanbarth fan yma. Os rydyn eisiau enghraifft I gyfieithu oddi wrth yr Saesnig i'r Gymraeg, felly rydyn yn gallu poblogaethu yr mynegau o'r dillad eg vocab gyda'r cyntaf rhanbarth, sef Saesnig. Felly rydyn yn gallu chwilio ar Saesnig fel y mynegau, neu os rydyn eisiau I gyfieithu oddi wrth y Gymraeg I Saesnig, wedyn rydyn yn gallu poblogaethu yr mynegau gyda'r geiriau Gymraeg. Felly, yn yr achos hwn, fe fyddai yr gwerth fan yma I fod yn ytrach na'r LSTR. Dy ddim. Fe fyddai hyn I fod yn LSTR 1 I mewn yn yr cronfachau sgwar.
Wedyn, beth sy'n digwydd nawr yw dwi'n eisiau I derbyn rhyw fath o'r brawddeg neu fewnbyniad oddi wrth y defnyddio, oddi wrth y sgrin neu terfynach I gyfeithi oddi wrth y Saesnig enghraifft I Gymraeg. Felly ar gyfer hyn, mae'n angen I mi I datganu gwrrych I amdrin ar ffwythiant yn hyn. Felly dwi'n galw ar y pecyn neu'r llyfrgell baf IO neu'r rhagorfa ar gyfer mewnbyniad ac hefyd yr allbyniad ac yn yr gwrrych neu pecyn hyn mae gyda ni ffwythiant NewReader neu darllenwr newydd sydd yn derbyn oddi wrth yr mewnbyniad neu mewnbwn safonol sef y sgrin ac wedyn ar ôl datganu yr gwrrych hyn sef yr arallen reader fan yma yr un yn allbynnu yr neges i'r defnyddiwr. Please enter some text. Os gwelwch yn dda mewnbyrch testyn ac wedyn yr un yn derbyn yr mewnbyniad trwy defnyddio yr ffwythiant read string neu darllen llinell oddi wrth y gwrrych reader neu darllenwr ac wedyn yr un yn allbynnu yr mewnbyniad sef y testyn. Felly os yr un yn ychydig fel hyn fy'n angen I gybryllio hefyd mae angen I ni ar gyfer yr baf IO neu y rhagorfa mewnbwn a'r allbwn ac hefyd ar gyfer yr mewnbwn safonol sydd yn rhanbarth o'r pecyn OS neu'r operating system neu'r cefn-drefn wythdedd. Mae angen I ni I cynnwys y rhain I mewn yn y datganiad o'r mewnforiad. Felly fi'n wedi gwneud hyn drwy'r cynnwys y rhain sef OS ac wedyn baf IO I mewn yn y datganiad ar gyfer mewnforiad o'r pecynau I mewn yn yr crom cronfachu. Felly nawr os ydyn yn ychydig fel ac wedyn yn eiredig fel hyn. Felly nawr mae'n dweud os gwelwch yn dda mewnbynnu rhyw destun ac felly dwi'n mynd I mewnbynnu field flower fel hyn ac wedyn mae'n hyn yn gweithio oherwydd mae'n allbynnu yr un mewnbyniad ar y sgrin. Felly y cam nesaf yw I troi y geiriau Saesnig i'r geiriau Gymraeg. Felly ar gyfer hyn, dyma'r ychwanegau yn gyntaf ar y llinell 2 ar 30 neu 12 ar 20. Mae gyda ni yr gyfrich neu'r pecyn ar gyfer llinell fan yma ac yr un yn galw ar ffwythiant hollti neu split I hollti testyn oddi wrth yr mewnbyniad oddi wrth y defnyddiwr ac unwaith eto yr un yn defnyddio ar ffwythiant I perchu neu tacluso y gofod I mewn yn y mewnbyniad sef yr anwalion hyn TXT neu'r testyn ac wedyn yr un yn allbynnu yr dillad sef yr dillad o eriau oddi wrth y defnyddiwr I mewn i'r dillad gyda'r enw ARR2 ac wedyn ydyn yn anbenodi yr anwalyn TEXT neu text I fod yn wag ac wedyn ydyn yn dolenni trwy'r pob un gair mewn bendwyd I mewn yn y dillad ARR2 trwy defnyddio cystrawen hyn sef ydyn yn defnyddio yr arwydd ar amrediad ac hefyd yr anwalyn gwerth neu value ac wedyn ydyn yn cydydodi pob un gair oddi wrth dillad ec vocab sydd yn cynnwys geiriau Cymraeg ac efo y geiriau Saesnig yn map oedd creuwyd o'r blaen ac ydyn yn gwneud hyn trwy defnyddio y gystrawen hyn sef ydyn yn ychwanegu yr arnod gofod ac wedyn yr gwerth oddi wrth mynegau yn y Saesnig oddi wrth y dillad ec vocab I mewn yn llinell text ac wedyn ar ôl y doleniad ydyn yn allbynnu yr testyn ar y sgrin. Felly nawr os ydyn yn ychydig fel hyn ac wedyn yn eiredig fel hyn
Felly, nawr mae'n dweud, os gwellwch yn dach, mewn benwch rhyw testyn, mynd I mewnbynnu field ac wedyn flower, ac wedyn mae'n osbynnu Cymraeg ar gyfer rhain, sef maes, ac wedyn blodeuyn. Fi'n angen I dweud ar gyfer y cydododiad o'r testyn ar gyfer y achbyniad o'r testyn terfynol ar gyfer canlyniad o'r cyfeithiad rydyn yn gallu defnyddio y cystrawyn hyn hefyd, sef ar gyfer yr amwylyn text rydyn yn gallu defnyddio arnod achwaneg ac wedyn cyfartalu ac wedyn rydyn yn gallu cydododi pob un dolyniad fel hyn. Felly nawr, rydyn yn gallu achub yr newidiadau diweddaraf i'r cartrefar ar-lein ar gyfer hyn, rydyn yn gallu amadal yr ffeil hwn fel hyn, ac wedyn rydyn yn gallu rhestru gymwysiad, ac wedyn yn rhedeg o gyrchmyn git ac wedyn status neu cyflwr, ac mae'n dweud mae'n angen I ni I achwanegu yr newidiadau I mewn yn ffeil main.go, felly rydyn gallu gwneud hyn trwy defnyddio gorchymyn git neu achwanegu ac wedyn y dot fel hyn, na os dyn yn rhedeg y gorchymyn git status unwaith eto neu git cyflwr, dyma'r fe wedi ei achwanegyd. Na mae angen I ni I amrymo yr achwanegadau fel hyn trwy defnyddio y gorchymyn git ac wedyn commit neu amrymo ac wedyn namin A I achwanegu ac wedyn namin M ar gyfer y sylweb ac wedyn rydyn yn gallu mewnbynnu ar gyfer y sylweb rhywbeth fel newidiadau I mewn yn yr ffeil main.go ac wedyn rydyn yn gallu mewnbynnu y dyddiad ac wedyn yr amser hefyd fel hyn ac wedyn pwyso ar y botwm dodiad fel hyn. Nawr, os rydyn yn rhedeg y gorchymyn git status neu cyflwr, mae bob beth wedi ei amrywyd. Nawr, mae angen I ni I wthio yr newidiadau diweddaraf ar y cartrefar leol i'r cartrefar ar-lein, sef github.com, ac rydyn yn gallu gwneud hyn trwy defnyddio'r gorchymyn git ac wedyn push neu gwthio, ac wedyn namin F I gorchestu neu gorfodi, ac wedyn namin yw, ac wedyn yr goreddyn, ac wedyn main neu prif fel hyn, ac mae'n ymofyn am yr enw defnyddiwr, a dyma fe, ac nawr mae'n ymofyn am cyfrinair, ac dwi'n mynd I deiblygu ac wedyn I lido mewn fy docyn mynediad personol fel hyn, ac wedyn I pwyso ar y botwm dodiad, ac na os rydyn yn morlio i'r wefan ar gyfer y GitHub ac wedyn dyma'r tablyn ar cartrefar ar-lein. Nawr os rydyn yn dadebru y dudalen hon ac yn edrych ar yr ffeil main.go fel hyn, ac os rydyn yn torchi lawr, a dyma'r newidiadau diweddaraf. A dyna ni gyd ar gyfer fideo hwn. Diolch yn fawr am chwilio. Dwi'n gobeithio ydych wedi mwynhau ac yn ei darganfod yn defnyddiol. Tan y tro nesaf, cadwch saff ac yn iach, a hwyl.